السلام عليكم. سلام كوكي. سلام شيف عمر. سلام. Voilà, alors comme prévu, qui m'a donné la génoise, c'était hier, je crois, ou avant-hier. Pas mal de personnes m'ont demandé le fourrage ou la couverture, donc on va essayer de faire ensemble le fourrage. Doudi, Ahlin, on va juste essayer d'attendre un petit peu de monde et on commence. Salam Faris. Marwa, salam. Alors, Marwa, la génoise, les dernières, il y a 2 jours. Pas mal de personnes demandaient le fourrage et la couverture. On va voir ça ensemble aujourd'hui. Salam Opi. Salam Wassila, exactement. Télédemandé, télé surtout. Donc, on va faire une ganache montée. On dit une crème au beurre pour la couverture. C'est un truc très simple, hein, vraiment, parce que vous me l'avez demandé. On va faire un truc très très simple. Blamzia, blamzia. On essaie encore d'attendre 2-3 minutes ou نبداو ان شاء الله. Alors اللي راهم هنا ولاد تقدروا تبداو تكتبوا لا ريسيت. alors la ganache واش فيها 200 غرام de chocolat noir. انا درت chocolat noir 70%. فيها 200 غرام de crème liquide chaude dans un premier temps. alors واش نديرو نحكموا le chocolat noir نذوبوه شويه par petite tranche في le micro-ondes par tranche de 30 secondes. شويه ماشي نذوبوه complètement. نحكموا la crème liquide تاعنا نسخنوها
نسخنوها مليح ومن بعد نفرغوا لا كريم ليكيد فوق لو شوكولا نخليوه شويه يحكم لا تمبيراتور تاع لا كريم ومن بعد فوي نذوبوه كامل. quand on a fait fondre كامل le chocolat نزيدوا له 400 غرام de crème liquide froide. سلام سهام. Je sais pas où la واحد فيكم سمع la recette, il peut la noter. La ganache فيها 200 grammes de chocolat noir 70%, enfin ça dépend hein, كل واحد واش يحب. انا درت 70% parce que هاد لا جينواز فيها assez de sucre, donc باش نقصوا شويه الحلاوه تاع لا جينواز نديروا une ganache شويه forte شويه corsée en chocolat. donc واش نديروا 200 grammes de chocolat noir, 200 grammes de crème liquide chaude ومن بعد 400 grammes de crème liquide froide. نعاود 200 غرام شوكولا سوداء, 200 غرام crème liquide à 30% سخونة و 400 غرام crème liquide باردة. سلام ميما, سلام سام ميسم, نانا سلام. او بي وي درتها لا جينواز عندي 2 جور, كنت مغلفتها. سي اون جينواز اللي تشد تري بيان, اللي درت لايف عندي 2 جور او مازال اللايف في لاباج تقدري تشوفيه. دونك دوكو هاد لا جينواز تشد تري بيان. لا ديرنيير فوا j'avais des trucs à faire درتها ومن بعد ما استعملتهاش حتى 5 jours après elle était encore bonne, كانت مليحه قعدت لي طريه. donc elle est très bien, تقدروا ديروها وتخليوها 3 4 jours, elle craint rien. donc voilà. alors gâteau تسنيم, الناس اللي يخدموا لا جينواز اللي عندهم ان بيزنس, لا جينواز elle est moins coûteuse, يعني تستعملكم moins cher. le molly il est plus cher, bon au goût c'est vrai qu'il est bon, بصح لا جينواز اللي درتها شوفي اللايف عندي 2 jours اللي درتو elle est extra, même en question tenue et tout تشد مليح. exactement. alors برك ولا تقدروا ديروا alors 200 غرام شوكولا نسخنوا لها مليح, 200 غرام تاع كريمه نسخنوها بيان ومن بعد نفرغوها فوقها, نخليوها 2 3 مينوت, ما نتقلقوش نخلطوها, نخليوها 2 3 مينوت ومن بعد نديروا لها لي 400 غرام اللي بقاو بارده, نخلطوها مليح, نفيلميوها او كونتاكت. vous allez voir que parce que انا علاش درتها البارح في الليل, parce qu'il lui faut minimum 6 heures au frais, 6 سوايع في الفريجيدير باش تشد لكم مليح لا غاناش مونتي. دونك انا درتها البارح. il faut كي ديروها il faut la filmer au contact, il faut la filmer au contact وتخبيوها au frais. le lendemain كي تجيو تخدموا بها تخرجوها ونطلعوها. on va voir ensemble كيفاش نطلعوها. سلام انيسه موزالي. exactement 600 de crème liquide, sauf que 200 ديروها سخونه, سخنوها مليح تفرغوها فوق الشوكولا, ولي 400 واحد الاخرين امل سلام. ما محنا هذا وين بدينا. شهرزاد سلام. non دودي ماشي في الكونجيلاتور, ديريها في فريجيدير نورمال. هي من الافضل تقعد 24 ساعه, مي بون واحد بريسي تقدري ديريها الصباح واحد تنوض ديرها الصباح تخدم شغلها فطورها ومن بعد الديكور سون غاتو. minimum c'est 6 heures au frais. وبي في لاباج تاع عمر تصيبي اللايف مازال, ومن بعد نزيد نحط لك لو لين. بارك الله فيك بالخير نجات.
Alaykoum salam, Ala. D'accord, Doudi. Je vais essayer. Voilà, j'ai désactivé les notifications. Didou, c'est bon, on a le son. Allah يبارك وسيلة. Donc là, ce que je vais vous dire, c'est la base, ganache ou crème au beurre pour la couverture. Je vais utiliser une ganache de couverture pour changer un petit peu. La ganache pour le fourrage et la crème au beurre pour la couverture. Voilà, puisqu'il y a un autre live bad, essayez de نطلعوا la ganache. Alors, في البول تاعنا. Et la texture de la ganache qui te pète, hein. Après mettre en liquide, elle devient comme ça. ganache تاعنا تطلع طلع surveillant parce que ما لازمش تطلع بزاف parce qu'elle va trancher تولي فيها comme des grains وتولي après elle est pas bonne à la dégustation. Voilà, en attendant la ganache تاعنا on va essayer de couper le gâteau. Alors pour les débutantes, il vaut mieux, je sais pas où la couture j'ai essayé tout à l'heure باش نفهمكم احكموا لا جيناس تاعكم avec une règle ولا si ديروا des traits comme ça باش تبقوا في la découpe باش يجيكم des épaisseurs pareilles. Voilà. Ou elle a l'habitude, ça c'est autre chose. Il vaut mieux couper comme ça de l'extérieur tout en tournant le gâteau. On met, voilà, le couteau يمشي وحده. Voilà, et vous voyez à la découpe, c'est bien net, c'est bien. باش نوريكم بلي la génoise elle est vraiment moelleuse à l'intérieur.
mettre des disposés là. Par contre, vous voyez, la ganache ne cherche une forte vitesse parce qu'elle graine vite. Donc il vaut mieux la monter à petite vitesse ونطلعوها sûrement que aller vite au final on la rate. Est-ce qu'on a bien? Alors, il aime la recette de la ganache en pâtera. 200 g de chocolat noir, 200 g de crème liquide chaude et 400 g de liquide frais. C'est la recette de la génoise, elle a une quinzaine sur le groupe. Voilà, du coup, en attendant la ganache qui arrive là. On va tout préparer. Il vaut mieux que tu trouves toujours le gâteau pour le décor, il vaut mieux une base assez solide. باش كي déplacer ما يتزعزعش. Voilà. Sirop d'imbibage très léger. Elle a 150 g de sucre, 300 g d'eau. Une minute, il faut vraiment qu'il soit très léger le sirop. C'est vraiment pour juste imbiber un petit peu. Alors, le batteur, on la ganache comme ça, pour mon anglais. Parce que comme ça, il y a trop de bruit.
Voilà, c'est ça la texture de la ganache. Je ne sais pas si vous voyez bien. Elle doit être bien lisse. Je ne sais pas si vous voyez bien. Alors, du coup, maintenant, on va commencer. Alors, il faut imbiber la génoise. Elle est très moelleuse, elle est très tendre. Donc, il ne faut pas l'imbiber. On met tous les trop. Déjà, bon, il n'est pas très sucré le sirop. Mais voilà, donc il faut l'imbiber au pinceau, comme vous voyez. Bon, vous craignez rien parce qu'il y a de l'épaisseur. Mais après, tani qui تكون مشربة بزاف. Voilà, légèrement. Je prends une poche avec une douille simple, 12. Vous voyez bien la texture, hein. Elle est bien lisse. Bon. Toujours, il faut commencer par faire le boudin tout autour. Voilà. Et on va normalement le milieu de talent. Pour donner un petit peu de croustillant, hein, pour que ça soit pas tout mou, je vais vous mettre des bonbons à l'intérieur, des bonbons de chocolat bien sûr, parce que comme des amandes et tout, ils sont très bons les bonbons et ça va donner du croustillant au gâteau. Et vous pouvez mettre une couche de, par exemple, vous préparez de la feuilletine avec du chocolat, ça donne une épaisseur de croustillant, vous la mettez, c'est vraiment qui va être bon. Alors, نعاودوا la recette تاع la ganache اللي ما كانوش معنا. Alors, pour 200 g de chocolat noir, il faut 200 g de crème liquide chaude et 200 g de crème liquide froide. كيفاش نديرو dans un plat au micro-ondes نديرو le chocolat تاعنا نذوبوه par petites tranches de 30 secondes شويه légèrement ماشي بزاف. نسخنوا la crème تاعنا مليح liquide ونفروها فوق le chocolat تاعنا. نخليو 2-3 minutes ما نحركوش بالخف 2-3 minutes en attendant que le chocolat il prend toute la chaleur de la crème. On va نخلطو au fouet ou la maryse. Voilà, après on ajoute la crème, les 400 g de crème liquide. Allez, voilà, on ajoute deuxième, on imbibe. Comme tu fais légèrement, il faut vraiment pas beaucoup de. On refait la même opération. Le boudin, on bat au milieu, on remplit. Désolée, je n'ai pas les commentaires. Toujours pour apporter un peu de croustillant. On met du chocolat.
troisième couche. On essaye de tapoter légèrement parce que la ganache elle est encore pas bien prise, donc du coup il risque de s'écrouler. On imbibe. C'est très simple, hein, le layer cake, il est très simple à faire. C'est un gâteau qui se fait facilement. دي gâteau قولي لي واش ما فهمتيش نعاود لك بالعربيه. ديزولي لي مو تكنيك والله ما فهمت واش حبيتي تقولي. Je voudrais juste répondre à certains اللي قالوا بزاف les sucrés la génoise اللي تبعوا le live تاعي الاول. انا je vous conseille de l'essayer parce que c'est vrai que وحدها la génoise trop de 228 trop sucré et tout, mais non, au final كي نديروا لها la ganache avec un chocolat fort en cacao, ça veut dire 70%, ولا vraiment ça atténue هذيك الحلاوه تنقص الحلاوه. Voilà, donc il vaut mieux toujours essayer. Et voilà. Pour le dernier, hein, ce qui est vraiment facultatif, vous pouvez l'imbiber quand vous pouvez le laisser comme ça. Et vous voyez bien, hein, je le fais à l'intérieur. Je vais vous expliquer pourquoi. Le gâteau comme et vous tapotez dessus. Mais j'ai comme je calme le sirop, comme. Et voilà. Donc du coup, vous voyez que 200 g de chocolat, c'est beaucoup trop pour un moule de 15. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va couvrir le gâteau avec la ganache dans un premier temps.
C'est vraiment une couche de camouflage, hein, parce qu'après, on va faire une crème au beurre. Allez, elle va bien prendre, ça va donner... Voilà. Du coup, voilà, la première couche. Là, on va le mettre au frais, normalement pour 1 heure ou la mehna. Quand on n'a pas le temps, on va vite fait faire la crème au beurre. On va la couverture, la deuxième couche de couverture, après la prise de la ganache. Voilà. Voilà, donne la première couche. Je vais tout nettoyer. On va entamer la crème au beurre. Donc, dans le cas, si vous avez des questions à poser là, il n'y a pas de souci. Alors, gâteau sec, la recette à la génoise, راهي في la page. في le groupe de ma famille, j'ai pas retiré le live et tout. وعليكم السلام. Alors, oui, ce qui m'a retenu comme la recette, راهي مازالت في الجروب. La page, c'est de la recette à la génoise. ما نحيت والو. صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. Oui, exactement. Là, il y a la crème de la crème au beurre. Parce que je nettoie mon batteur, regardez les pour tout de suite. Ok, non, la primera, la mixo, la génoise. Donc justement, là, de la crème au beurre, elle est très légère. Justement, si elle est très très légère. C'est une crème au beurre à base de meringue suisse.
Medina, exactement. Tout à fait. Tout à fait. Alors, كريمة الزبدة واش فيها؟ فيها 4 بياض بيض، تقدروا تكتبوها 4 بياض بيض، 130 غرام دو سكر، 30 غرام سكر عادي، و 240 زبدة. alors نعاود لكم لا كريم بو واش فيها 4 بياض بيض، 130 غرام سكر، نطيبوهم او بان ماغي حتى يلحقوا 55 60 درجه، ومن بعد نطلعوا لا مورينغ تاعنا جوسكا ريفروديسمون حتى تبرد كامل، ونبداو نزيدو في الزبده تاعنا غامولي. فوالا هذه هي لا كريم او بور. alors 4 بياض بيض، نزيدو 130 غرام سكر، زكية درت انا زبده اوردينير شريتها في غروند سيرفاس. سميرة عليكم السلام. ديري صلي على النبي عليه الصلاه والسلام. شحال ندير الماء؟ فاش ندير الماء؟ نادو السلام طاقيتك قبيله. الدنيا خاينه راح طيب اليوم شاف. الوغ راني لا جينواز اللي درتها يا دو جور راني نديرو لها في لو فوراج لا غارنيتور تاعها لا كوفرتور، فوغيناها ديجا ودوكا راني حنوجد لها لا كريم او بور. alors voilà comme prévu قلت لكم 4 بياض بيض، نزيدو لهم 130 غرام دو سكر، grammes 120 parce qu'on va rajouter du chocolat. Bon, on a rajouté de chocolat noir, donc ça n'a pas d'incidence.
les blancs terna en neige. Donc juste... je sais pas comment on le met. Peut-être je vais essayer juste de débrancher ça de comme. Je ne sais pas. Voilà comme tu fais. Voilà. ونخلطو en même temps. على بالكم بلي بياض البيض لازم وماماري لازم نقعدو نخلطو فيه وكل بار باش ما يديرلناش هذاك الخيوط ابيض. Et on vérifie de temps en temps la température. Là, يلزم un thermosonde. Là, comme je ne sais pas où il est mon thermosonde, je prendrai le thermo à chocolat. Voilà, il est 25 déjà. وهو فوق الباماري تقعدوا تخلطوا فيه. Voilà, vous voyez, il est déjà à 47. Vous voulez un thermomètre, c'est pas grave, hein. Vous mettez le doigt, c'est supportable. La chaleur est supportable. Oui, نادو 4 بياض بيض. بياض البيض بركه. الوغ لا كريم وبيض نعاود لكم. فيها 4 بياض بيض، 130 غرام سكر، و240 زبده. فوالا. انا طلعت لي لا تمبيراتور 60. هنا نحيه. ونديرو يطلع. فوالا. Pour la quantité des œufs et ce qui va avec comme c'est préparé. Alors, كمية الزبدة قلنا عندنا 4 بياض بيض، 130 غرام سكر، 130 غرام سكر. Alors, au bain-marie, c'est une meringue suisse, au bain-marie, 60 degrés. On va نديروهم يطلعوا comme une meringue. Alors, حتى de refroidissement total de la crème. Peut-être que bien la meringue qui brûle bien, vous utilisez le beurre par petits morceaux. Alors, vraiment 230 à 240 grammes de beurre. Oui, comme la feuille, exactement. Comme la feuille, voici la célèbre. C'est une meringue suisse, exactement. زيدوا البرة. سامحيني يحيى. Désolé, je sais, مع الحس c'est pas évident.
سهيل وي على بالي دوك نحبس الباكور نعاود نكسبليكي لكم كلش. ما كاش مشكل حبيبتي، ما كاش، نخلي اللايف ولا مزيان بالنسبه. أزهار ديكوراسيون لا غاناش في 200 غرام شوكولا سوداء، ديري 200 غرام تاع كريمه بارده 30% ماتيير غراس. الوغ كريمه سخونه باردون، سخنيها مليح، فرغيها فوق الشوكولا ومن بعد خليها 2-3 مينوت، خلطيها بالفوي مليح ولا بلا ماريز. كي تخلط لك مليح زيدي فوقها 400 غرام كريمه بارده، ومن بعد خليوها تبات في الثلاجه ليله كامله، على الاقل 6 سوايع. اللي يكون مزروب اللي ماشي مزروب يخليها ليله كامله، غير من داك يولي ليها يطلعها في الباكور. الوغ ا بوتيت فيتاس بداو غير بشويه، يفو با ديروا لها غروند فيتاس من الاول باسكو تولي فيها حبيبات وتولي ماشي بنينه. واش الزبده انا استعملت هذه لاكاناش تاعكم تكملوها باش ديروها في الفخي، فيلميوها او كونتاكت، يعني لو باكي فيه تلصقوه فيها، ما تخليوش الهواء يدخل فيها. وهنا دوك تشوفوا بلي الزبده لازم تكون راكم تشوفوا فيها طريه، لازم تكون طريه الزبده باسكو لازم القوام تاعها هي ولا مورينغ يكون كيف ولا مورينغ نخليوها حتى تبرد مليح باش ما تذوبلناش الزبده.
كنقول لكم او ديبي كي تكونوا ديروا فيها ولا ولات لكم هكا اون غران ما تخافوهاش الغران توجور او ديبي ومن بعد كي تقعدوا تعاودوا تضربوا فيها لحد ما تلقاو تولي كريم جينيال. كي توجد مليح كي تشوفوها طلعت مليح ولا بيان سوبلي عينين ما تقدروا تاروماتيزوها كيما تحبوا تقفلوها كيما تحبوا ديروها سواء من بات دو فروي سواء دو شوكولا سواء دي زعما نتوما واش حبيتو. حنا كون درنا ان لاير كيك بالشوكولا راني حنزيد لها 100 غرام دو شوكولا. Alors la pâte d'arôme ou le chocolat ou là, ajoutez-le à la fin. Si tu veux la crème au beurre, elle a la bonne texture, zidouha le chocolat ou le chocolat. crème au beurre, elle est à la bonne texture. Vas-y, là, le chocolat.
كنتي قريبه وي. نزيد نديروها 1 minute باسكو عاود طلعت كاع لي بور. نزيد نديروها 1 minute. هي لا كريم او بور تاعنا. الوغ جو جوست لا ديباراسي نخليوها شويه او فري. دونك هذه هي لا كريم او بور تاعنا. نخليوها 5 10 minutes او فري لو طون لي نريبوندي على شويه لي كيسيون ونعاودو نديرو لا كوفرتور. فوالا دوكا رانا حبسنا. قولوا لي واش راكم حابين كوم كيسيون هكاك نجاوب عليهم. سي صا بنقوفه ما كاينش غلطانه. Alors Fatma Zahra, je sais pas si عندك me poser la question, mais رانا نديرو واش درنا لا جينواز اللي درناها يا دو جور. درنا لها اون غاناش دو فوراج اون لا فوري لداخل ودرنا اون كريم او بور pour la couverture. Alors pour la ganache نعاود لكم vite fait. La ganache 200 غرام شوكولا سوداء، نديرو لها 200 غرام كريمه سائله سخونه
فرغوها فوق شوكولا، خليوها 2 3 مينوت لو طون لي شوكولا تذوب هذيك السخانه تاع لا كريم، خلطوها مليح، ذوبوا شوكولا في لا كريم تاعكم، وزيدوا عليها 400 غرام كريمه سائله بارده، خلطوها مليح داكوغ. غطيوها بان بابي فيلم او كونتاكت، فيلمي لا او كونتاكت باش ما يدخلها والو ما يقيسها والو، تركوها في الثلاجه. الوغ عندكم مينيموم 6 سوايع، مينيموم 6 سوايع في الثلاجه، واللي عندها الوقت ديرها لافي، ديرها في الليل وتخليها غد من ذاك تستعملها. الوغ كي نخرجوها من الثلاجه نحطوها في لاكيف تاع الباتور ولا بالباتور يدوي، طلعوها مليح تولي لكم كوم اون موس. وشنو ما تقلقوش عليها، ما تبداوش بين غروند فيتيس باش ما يوليوش فيها لي غران، باسكو اون فوا كيل سيغران لا غاناش استغفر الله، غير يوليو فيها هذوك الحبيبات خلاص الي بلو بون ا يوتيليزي. فوالا سا سيتي بور لا غاناش. واش درنا؟ قطعنا لا جينواز تاعنا، جي ام بيبي افيك ان سيرو مي ليجي، طيبتو تري ليجي، درت 150 غرام دو سكر، تقدروا ديروا 100 غرام دو سكر باسكو الي بوتيت لا جينواز بور 200 غرام دو. حطوهم يغليو، غير يغليو طفيولو خليه يبرد. واش نديرو؟ شاك طور، شاك ديسك دو جينواز تنبيبيوه. انا نبيبيتو بالبانسو باش ما تشمخاش بزاف، باسكو لا غاناش لا كريم او بور تزيدي تشمخو بزاف لو بسكوي ومن بعد يولي ما يترفدش ويولي ترو سكري ويولي. دونك فوالا تنبيبيو شويه اون كوش دو غاناش. اللي يحب فيها ان كروستيون ولا يدير، انا درت دي بونبون او شوكولا، دي بونبون او شوكولا قطعتهم اون دو باسكو هادوما الداخل فيهم اللوز اي تو ils sont très croustillants. دونك درتهم لداخل، جي ريكوفير دو بسكوي، درت غاناش اي انسي دو سويت حتى كملت. جي ريكوفير de ganache pour une première fois. درتها au frais، يلزم لها 1 heure 1 heure et demie، على كامل على بالنا بلي لا باتيسري يلزم لها شويه صبر. كي تبرد مليح لا بروميير كوش، اونتر طون حنا كنا وجدنا لا كريم او بور. لا كريم او بور واش فيها 4 بياض بيض، 130 غرام سكر، درناهم في حمام مائي وحنا نخلطوه. يفو توجور تقعدوا تخلطوا باش ما يولوش هذاك الخيط الابيض سي اون فو، باش ما يطيبوش لي بلون دوف. الوغ تخلطوا حتى تلحق 60 دوغري 60 درجه. اللي ما عندهاش ترمومتر ال تو شو دوا، غير تبدا شغل تحس باللي سخونه، سي سوبورتابل باسكو كامل على بالنا بلي درجه الغلايه دابا 60 دوغري تو 60 دوغري سي انكور سوبورتابل. كي تشكي صباعك شويه جوست البيكوت ماشي سخونه بزاف، تنحيها ديريها في الباتور اي تطلع. دونك حتى التريبل دو فوليوم كي تحسي لا كيف تاعك بردت خلاص، تعرفي باللي لا مورينغ تاعك الي بريت ا يوتيليزي. واش ديري؟ تحكمي 230 غرام دو بور مو، لازم يكون طري، تكوني خرجتيه من الصباح، تكون عنده لا ميم كونسيستانس كو لا مارغارين، يكون طري كيما باردون كيما لا مورينغ. تبداي تعملي بشويه بشويه بشويه. دونك كي تبدا دور الزبده مع لا مورينغ ما تخافوش، باسكو ان سيغتان مومون تولي لكم شغل اغريني، يوليو فيها شغل حبات تقولي راتيتها، مي نو الي با راتي، جوست يفو لوي دوني لو طون. كي تطلعيها مليح تشوفيها الي بريت تولي ليس سوايوز اي تو. à ce moment là ارمي لها واش حبيتي كوم اروم، اون بات d'arome، du chocolat، دي بارفوم، واش حبيتي. سي فريمون اون ديرني مومون. هذا ما كان زيدي دوريها 1 à 2 minutes بلا بات d'arome ولا sauf ولا درتو دي بات d'arome سكري ولا دي تروك ترو سكري. انا ما نقصش السكر باسكو درت شوكولا 70% شويه مر لو شوكولا، دونك il va pas impacter sur الحلاوه تاع لا كريم او بور تاعي. مي كي تعرفي روحك ديري نقصي شويه سكر سي تو. j'espère que j'ai été assez claire. ماري شوكولا نازت 100 غرام، تقدروا ديروا ميم نوتيلا. انا لا ديرنيير فوا درتها بنوتيلا. يحيى سمعتي خلاص دركا نورمالمون جي بيان اكسبليكي. Alors, Doudi, rappel pour la génoise. Génoise, عندنا 6 بيض،
228 غرام سكر 228 غرام فارينه شويه لا فاني في لا فارين. واش درنا سيبارينا الصفار على البياض طلعنا البياض مليح اون نيج درناه تري فيرم والباتوري دور درنا له لي جون دوف كي تخلطوا مليح لي جون مع الابيض زدنا لهم السكر توجور الباتوري دور. كي تحسي بلي السكر تاعك داب تحبسي وديري لا فارين en 2 ou 3 fois. تشميزي المول هاد لا كونتيتي اللي عطيتها لكم بور ان مول دو 15 سنتيمتر. كي تعرفي بلي لو مول تاعك كي تعرفي بلي لا بريباراسيون تاعك لي زو السكر داب tu incorpores la farine تاعك entre 3 à 4 fois. حطيها في المول تاعك طيبيها à 160 degrés 45 minutes 45 دقيقه 160 درجه. هذا ما كان. ميرسي وسيله تعيشي. Ah merci Benkoufa تعيشي pour le lien parce que كاين بزاف اللي ما صابوهاش c'est vrai. نادو جيسبر ما عطيتيش لا غاناش حبيبتي. Non Benkoufa ولا le calcul il est très simple très simple. En plus من بعد مع l'habitude تعاود تولي لك كيفاش نقول لك très facile à faire. بعد وحدك تولي تقولي هذا المول يرفد طون دوف هذا المول وكاين ثاني اللي قالوا بزاف جو في دي كومونتير حبه بيض قبلها 30 غرام سكر 30 غرام فارينه. Ça c'est la règle de base. On est bien d'accord بلي la pâtisserie c'est un monde très vaste. كاين دي génoises de base. انا كي درتها قلت بلي c'est pas une génoise classique. C'est une génoise تاع une grande cake designer هنا في l'Europe تخدم بها بزاف ولي غاتو تاعها ناجحين ودير دي ateliers بلي centaines d'euros. يعني elle va pas donner aux gens ou même انا لو كان حاجه ماشي ناجحه وما سيتهاش ما جربتهاش ما كاش كيف نعطيها للناس tout simplement. مراد alors درنا جينواز غاناش مونتي وكريم وبور كريمه الزبده غاناش وجينواز. سلام ميرنا. maintenant ما فهمتش لا كيسيون تاعك باه نقيسو السكر بالميزان. j'ai pas compris si c'est ça la question. ومع بالبساط انا نديرو في لا كريم او بور. دوك جبت لا كريم او بور نسناها شويه البرون جوست 2 3 minutes لو فروا ونبداو لينا بلا مزيه. الوغ دغيا وقتاش ديري لا كريم في الكيكه لا كريم او بور. لا كريم او بور دوك نديرها 5 minutes البرون جوست شويه وفري تحكم روحها الشوكولا مع لو بور باسكو زدنا لها شوكولا مع لا فان جوست يحكم روحو اي je vais couvrir mon gâteau. Alors combien de temps la crème au beurre au frigo تقدري تواسيها تقدري même تكونجليها. ça m'arrive de la congeler quand j'ai des grandes quantités. وهذه en plus ما تخافيش منها parce que la meringue suisse طايبه y a aucun souci. plus ما فيهاش les jaunes d'œuf. Le jaune d'œuf هو اللي généralement ça craint. merci دودي بارك الله فيك. نور بلا مزيه. exactement بنقوفه ولا غير دي فوا تحي في ديكا يدراماتيز alors que الواحد على بالك كيشوف بون انا ما نقولكمش je suis pas une érudite في la pâtisserie نعرف واش نعرف جدودي سي دي باتيسيي après مازلنا نتعلموا ماما ربي طول في عمرها elle a 68 ans تقولنا مازلت للان نتعلم اي بورتون ناس كامل يعرفوا لا باتيسري تاعها ناس كامل يهضروا على لا باتيسري تاعها مي مازالت اسون ربي طول في عمرها تقولنا j'apprends chaque jour كل يوم واحد اللي ينوض فيه يحل عينيه il est prêt à apprendre. donc essayez d'apprendre. les chefs اللي راهم في الجروب ما شاء الله يمدوا كاع واش عندهم
Donc, je sais pas, pour critiquer un chef ou un autre, hein, c'est pas la peine de rentrer dans les détails ou là. Mais كامل les chefs اللي راهم malgré واحد يشوف une recette وما تعجبوش ولا هو ما يديرهاش بهذيك لا مانيير ولا غير لي فور اللي داروا لو شيف وطانا من وقته. يا دي شيف يكفي خدمتهم يسرقوا من وقت خدمتهم باش يوريو لنا. presque tous les chefs على راسهم شيف عمر اللي فريمون il se donne à fond ويجيب لنا لي ريسيت ويمد لنا il nous donne tout son savoir. Donc il faut pas rabaisser les chefs ou là. Enfin الله يهدينا ويهديهم. C'est tout ce que j'ai à dire en tout cas. اللي عنده حاجه même شيف عمر يقول لك اللي عنده حاجه يفيدنا بها مرحبا به، واللي ما عندوش الله غالب. نو ليلى تسولي على العين والراس نو اختي. والله اللي عندي لو بو اللي عندي نقسمو معاكم. لو بو دو سافوار كو جي نقسمو برك وشنو الواحد يكون كوريكت. باسكو ان شيف يعطيك اون ريسيت تروحي تشكي في المصداقيه تاعو سي موش جي انفي دير. الوغ انا حبيتها بالفاكهه لداخل نستعمل كريمه زبده او شونتي. وي كريمه الزبده ناتور ديريها تجيك تري بيان. تقدري ولا تقدري ديري لها اون شونتيلي بلا ماسكاربون تخلطي لها الماسكاربون اوسي ça donne un très bon goût. تجيك la crème consistante ou تشد لك مليح و un bon goût. Exactement Bungoufa, il faut pas compliquer les choses. Dadi Blemzia, de rien. Ah, barakallahu fik Bungoufa, merci beaucoup. Merci Nado. Si la génoise jet top hindi. Oh, ça fait plaisir. Blemzia اختي. زينة زينة ويبارك فيك يا اختي. فيك بركة نادو. 15 سنتيمتر صغير. Non, ماشي صغير parce que كي تفوريه وديكوريه et tout, surtout que le layer cake il est haut. Donc كي تقطعي لي بار تقطعيهم صغار. انا la dernière fois رحت نشري مول كانت عندي une commande pour un gâteau pour 15 personnes. قلت لها عطيني مول تاع 20 سنتيمتر. قالت لي لا دام اللي كانت في قالت لي واش combien de personnes. قلت لها 15 personnes. قالت لي 20 c'est trop. J'ai expliqué et tout. C'est vrai que 20 cm, il dit bon, c'est vrai, les Algériens, là, on est généreux, on aime et tout. Mais malgré la dernière fois d'être un 20 cm, pour la famille, ils m'ont demandé un gâteau de 15 personnes. Et ben, quand les clients ou quelqu'un ou des Algériens ou la c'est à l'immeuble voilà, donc. Exactement, Daddy Day. C'est ce que j'ai dit le barah. Très sur le moment, mais j'ai dit la pâtisserie c'est une base, certes. La banane كامل بلي génoise فيها بيض سكر وفرينة. OK. كاين يدير la levure, كاين يدير pour 9-30 grammes de sucre. Ça c'est les bases. La base de la génoise c'est quoi? فرينة سكر وبيض. هذه رانا متفقين عليها. مي دوك لي تجي تقولي لي وحده دير 30 والاخر دير 40. Il y a des chefs. انا ولا j'étais en formation نسيت كاع واش نعرف ندير. مون سافوار فير حطيته في الدار. كي كنت ندخل لللابو pour faire ma formation, j'avais de très grands formateurs. Et ben الواحد ينسى واش عنده. هكاك واحد كيدخل انا كي نحضر لايف تاع شيف عمر ننسى بلي ندير لا باتيسري نتبع واش يعطيني على لتر. نتبع تنجح لي الاخرى اللهم بارك. ما تنجحليش نشوف راه الخلل نعيط له نسقسيه ولا نبعث له في الخاص نقول له شيف هذه ما يبالك انا حاجه ما درتهاش ما فهمتهاش مليح. هو يميت لير سور سا ومن بعد تنجح لي. سي سا نورمالمون سي سا. ليلى والله والو مجيدينا فيهم البركه باسكو اللاير كيك لي او دونك فلاوتر كي تقسمي دي فين ترانش. ما تقدريش تقسمي كيما يكون ان غاتو تاع زمان سورتو تاع زمان لي غاتو دافون سيتي دي بتي غاتو enfin je parle en hauteur ماشي عاليين. دونك تقسمي ان غروس بار. مي هذو تقسمي ان ترانش. كي نقسم هذا ومن بعد نوري لكم كيفاش نقسمو. Bon, je vais regarder ma crème et je reviens.
Merci Barbara. Alors, il est là le fameux gâteau. Voilà, on va attaquer le décor. À la couverture, on a le décor. Alors, chauffe pour le décor, vous pouvez faire très simple. C'est-à-dire, vous prenez la spatule ou du l'achor ou la dirou bladouille. Alors, je sais pas qu'est-ce que vous préférez, quelle méthode. Alors, que تحطتها في frigidaire. بنقول فاسية هاد لا جينواز والله غير تنجح لك ان شاء الله بربي. Mais تبعي bien les étapes. Faut bien suivre les étapes, c'est tout. هذه الزبده اللي بقات لي من لي 250 غرام parce qu'il faut 230 à 240 donc انا نحيتها شويه سي واحد 20 غرام donc vraiment دونك نعاود تاك نتاعكم كي نخدم ما نسدلكش راسي في الهضره جو سي فير اون سول شوز على فوا alors voilà كي ديروا هكا تسهلوا عليكم لا كوفرتور ولو تقعدوا تطليو غير بلا سباتول هكا سي بلو فاسيل
هذا يعاونكم بزاف في لو ليساج. تليسيوها une première fois ومن بعد هنا تكومبليو لي فيد وتعاودوا تجوزوا لو ليسوار تاعكم pour faire après la bordure. Voilà. Donc maintenant qu'on a fait le lissage, normalement ça doit partir au frais, mais comme la neige vous apporte. Des questions.
Je reviens. 5 minutes, je suis là, le gâteau. La crème et je reviens avec vous. Alors là, les كريمة الزبدة نورمالمون تزيبوها مي نعاود نكسبليكيها لك. درت 4 بياض بيض، 130 غرام سكر، ضيفهم البان ماغي حتى نحقوا ل 60 دوغري. à 60 دوغري درتهم في الباتور تطلع مليحه هذيك لا مورينغ. كي تطلع مليح وتبرد زيدي لها 230 غرام زبده غامولي طريه. Voilà, c'est comme ça que j'ai fait ma... Voilà. Lali, est-ce que فهمتي طريقة تاع لا كريم او beurre؟ sinon نعاودها لك يا با سوسي. est-ce que سمعتيني؟ est-ce que فهمتي؟ On est de retour. On gâteau avec moi. Là, le chocolat, la dynamite. Alors, j'utilise ça pour le chocolat. نقدروا نديروه بلا cuillère, نقدروا نديروه كيما نحبوه. Ça c'est juste pour faciliter. J'espère ما تدوبليش parce que le chocolat il est assez chaud. Là, c'est vraiment quand vous le sentez, hein. الواحد كيفاش يحب الديكور تاعو épais ou pas. Voilà.
ça n'a pas d'importance hein, qu'il soit lisse ou pas parce qu'on déroule le décor. Alors le décor qui m'a beau, hein, il faut choisir une douille qui vous convient. Je vais choisir un derhadia, alors 2, 4, 6, 8. La 18 avec 8 ans, voilà. C'est pour faire les rosaces, hein, pour faire ça vite. Le décor, ben, on est libre, hein. On fait ce qu'on veut comme décor. Là, vous voyez qu'il faut toujours laisser sécher chouïa le frigo parce que quand le chocolat il est encore mou, ça risque de glisser. Et moi, comme j'ai pas le temps, je fais vite. Je vais juste camoufler comme ça le bas. Voilà, après le décor, c'est vraiment quand vous voulez. Hein.
oui, voilà. Donc du coup, à la layer cake, hein, vous le décorez quand vous voulez. Nina Mimo, علاش كي تبكي ولا كي هنا روحي نعطيك حقك. يا با سوسي. نوال ميرسي، شكرا ليلى. ريما دوك نكمل نعطيكم لي ريسيت. Voilà, donc je sais pas si vous voyez bien. Je vais essayer de enlever le téléphone. Je sais pas si vous voyez bien hein, le décor. Le décor c'est vraiment au goût. C'est tout ce que j'avais à la maison comme chocolat. Les déclacollèches du coup. Voilà. Voilà, en espérant ما ديناش بزاف l'espace تاع عمر فاميلي. هذا هو اللي كيك vite fait معاكم. Enfin, vite fait, ça nous a pris plus d'une heure. Ou à la prochaine. S'il y a des questions, n'hésitez pas à poser-les sur le live après. On répondre comme je vais relire tous les commentaires. Allez, à bientôt.